Sobse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyabad kurina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscriber sob khan ke ami khan laga channel Antan Tula Apam Nagamese Devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tu 7th July, Sunday, 2024 ase. Aru aji la topic tu hoile botor poritran laga. Pobitro kotha Psalm number 106 verse 5 te koi ase, "Yad rakhibi ami ke, O Isor, anugrah logote apuni thaka, apuni manu khan phine, o log koribi ami ke apuni laga poritran logote." Amen. Itu hek din khan te jote ami khan jiyai ase, ase din khan Isor anugrah laga. Log koribole tai khan ke aru dibole tai khan ke poritran. Sabi kineka Raja David prarthana kore anugrah nimite Isor log koribole tai ke poritran logote. Isor uthaise bishi sevak khan ke Isor laga itu hek homoy te age laga din khan pora bi samachar poritran laga, samachar teo aha laga ghoshna kore sob jaga te. Aru borokhun pobitro atma laga dhali kene ase sob desh khan te. Isor uthai ase anginat prarthana sena khan ke aru tayar kuri ase teo manu khan ke teo aha te. Isor Jisu koishe, aru itu susmachar rajya laga prachar kuribo pura prithibi khan te ekta gawahi hisab te sob desh khan ke, aru ekta gawahi hisab te sob desh khan ke, aru itu piche te hek ahibo. Itu ami khan Matthew chapter 24 verse 14 te pai. Ekta dorkari chin Isor laga din nimite ase nirantar barha evangelism. Pobitro kotha te koi, hosa bi itu homoy khan najana Isor andikha kurishe. Hoile bi itia adesh diye sob manu khan ke jabole, sob jaga te pachtawa kuribole. Itu ami khan Acts chapter 17 verse 30 te pai. Atit thakishe homoy najana laga. Ami khan laga bura baba khan seva kurishe murti khan ke andhera te najani kene. Isor anugrah te thakishe tai khan logote aru anishe missionaries khan ke bahar desh khan para prachar kuribole susmachar ke manu khan ke ami khan laga desh nimite. Hoile bi itia ami khan jane bishi bhal pora Isor ke. Ami khan itu bi jane ki teo laga dubara aha tu kun bi rokhabo napare. To ahibi ami khan hobo dhuli kene khun pora Krista laga aru pabo dawa ke khemai pap khan laga. Aru arpan kuribo nijor ke kuribole Isor laga seva jiman pare sob rasta phine para. Naphilabi ek din bi itu homoy khan anugrah laga naghurabo ketia bi. Jinika bar juntu par kuri jai dam ke inika. Itu nishina hi ami khan ketia bi wapas napabo phelai dia homoy ke ami khan jiban laga aru din khan jote ami khan alsi kuri thakishe. Ekta sevak koi dukh te, ki apuni phelabo tita suku pani jodi apuni najane kimti hua ke homoy anugrah laga homoy poritran dia apuni ke. Pobitro kotha te koi, kinika ami khan bachibo jodi dhyan nokore iman mahan poritran ke, juntu poila shuru hoishe kobole Isor pra aru hoishe ami khan ke tai khan pora jun hunishe teo ke. Itu ami khan Hebrews chapter 2 verse 3 te pai. Bacha khan Isor laga ki apuni nomro kuribo nijor ke aji bachibole aru hobole ekta sevak anibole nimite bishi manu khan ke Isor te. Ki apuni ekta tan arpan te thakibo jabole swarg te hazarta atma khan logote aru nohoi kine khali hat. Aji dhyan kuribole laga pobitro kotha tu hoile 2 Corinthians chapter 6 verse 2 ase. Kintu teo koi ekta mana laga homoy te ami hunishe apuni ke. Thakibi itia ase mana laga homoy, thakibi itia ase din poritran laga. Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aru mani thaka sob upor te Isor laga morom aru ashirbad hodai din ase koi kena janai di ase. Thank you. Thank you.